Ngar yaerdawq maqmuiq dzawr nae tiqpov dzawrluf ma. Ngar iqnan sarkir kamq lar-eu ma. Aqjeq garkawv laer kamq lar nga aernar, Miqyaer nyanlar-awr nae, yaerbof nyanlar-awr nae, Aqkaq sanqbof nyanlar-eu garkawv nae kamq lar-eu ma. Danqbae ngae, ngar garlar-anr ngae, ngaq bae Aqkaq sanqbof maqgui nya, bof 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 nya nar ngaq bae nuima nar-awq. Aqcawq-eu gar bae bof nya-euq tser nya-eu. Maeq-awr hawr-anr ngaq bae maeq baq baq lar nae. Aerkhawf ni, ngar Miqyaer bae sar ma, aqjox sar nga laer nar, Aqda Miqyaer-awr, nawr ngaq bae yasiq jawrganr dawv-awr naeq siq, nawr ngaq bae yasiq jawrganr bifnaeq siq. Nawq-euq yaerbof siqnya larni, nawq-eu siqnya lar dzaeqni, nawq-euq Aqkaq sanqbof-anr nae, nawq Aqkaq sanqbof gui nya larni nawr ngaq bae cawba naeqlaf siq laer tov sar-euq ma. Ngar sar ngae tiqjawr Miqyaer ngaq aerkhof laf-eu mae. Nawr sar lof-aer nawr ya taef-a laer tov-aer lar-eu mae. Teumirnae ngar iqnan Aqkaq sanqbof khawf gui nya lar-awr Miqyaer khawf siqnya lar dzaeq ma. Aqkaq sanqbof khawf ni gui nya lar-euq ma. Teumirnae ngar Jarlif ardeuv tiqdeuv ghaq bifnaeq mawf mir-a. Maqdaef deuvma 7 deuv yasiq aertaq-eu, sar-awq sar nar ya taef-a, pov-awq pov nar mawrle taef-a, khov-awq khov nar nawmaf-anr lar-eu khov naeq le taef-a laer tov aer-eu mae. Teumirnae ngar ghaq yaqnyir deuq bae bifnaeq mawf mir-a. Aqsur ghaq maqkaq maqjanr nya nya laer noeq-awr ghaq baf luf nar, Aqda Miqyaer bae sar-awq. Aqda Miqyaer nawqha sar jeq aqyawf nawq-anr bae maqbifnaeq ni maqghae-a, nawqha bae bifnaeq mae laer. Teumirnae ghaq nymr nymr laer bifnaeq ma. Yawqha navluf yaerbof dzawle-awq laer bi shawq mawf mir-a keuvle ma.